papiando? Hello. Ta p'esei nos tin ki bai akudí na e Palabra, mi rumannan. Stòp di sigui lidernan, stòp di sigui iglesianan, bai na e Palabra. Wak, e nos kerensia mester ta ankrá den e Palabra, for di e Palabra. Anto mi Dios ta bisa mi asina aki, Ken diabel ta ataká? E ta ataká esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios. Anto esaki ta kapta e ta hala mi. I ora nos sigui analisá, e ta bisa den Juan dieskuater, bintitres i bintikuater, tende kon Hesus ta bis'é. Hesus ta bisa asina aki. Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Ora mi bisa puntra, Kuantu di nos ta stima Hesus? Nos tur. Ora mi kuminsá lesa e mandamentunan, ora mi yega n'e di kuater mandamentu, ku ta e di shete dia, e sabat, no, Cristo a kaba ku esei si. Hallo. Santiago bisa, Si boso kumpli ku tur falta bo blo den un punto, boso ta kulpabel di tur. Ta berdad? Anto kiko ta bisa? Hesus a bisa, Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Hesus ta kontest'é, Si un hende ta stima mi, e ta obedesé mi palabra. Esun ku no ta stima mi, no ta obedesé mi palabra. Ke men di den otro palabra, manera un señor a bisa mi un bia, ora mi tabata splikando e sabat, E di kuater mandamentu, El a buta bula ta kami. E di ku mi, Pero meneer, laga mi bisa bo un kos. Dios konosé mi kurason, Dios ta mira mi kurason, Dios sa bon bon ku mi ta stim'é. Mi di ku señora, Na mi djan splika algu. Sí, meneer, kiko bo ta bisa mi? Ku mi ta bai pèrdí? Bo ta husga mi ku mi? Mi di ku señora, Na mi djans pa mi papia. Ora el a keda ketu, Mi di kuné, No ta ami ta papia, sino nos lo ta laga Dios papia. Pasobra mi ta bai mi kas, mi ta habri e Beibel ku ta Palabra di Dios, e ta keda pará skibí. Kon ta mi ta bis'é, sino ta Dios ku ta bis'é. Anto kiko Dios a bisa? Esun ku no ta stima mi no ta obedesé mi palabranan. Ken a bis'é? Ta mi a bis'é? Òf ta Dios a bis'é? Bo ta bai bo kas, bo ta habri bo Beibel, bo ta kue Juan dieskuater, bintitres i bintikuater, bo ta haña e mesun kos pará skibí. Ke men no ataká mi. Skucha na e palabra di Dios. I Dios a sigui bisa, Promé Juan 5:3, tende kiko Dios ta bisa. Pasobra stima Dios kier men kumpli ku su Mi sa nos nos tin otro manera pa splika e palabra aki pa mi? Tin otro forma ku por splik'é? Ke mende Dios ta bisa, no iglesia ta bisa, sino Dios ta bisando. Pasobra stima Dios kier men Kumpli ku su mandamentunan. Si mi bisa bo otro kontrali na esaki, mi ta gaña bo. No ta bèrdat? Oke. E mester tin historial, e iglesia mester tin historial di persiguishon. Pa bo claim bo mes como iglesia berdadero, bo mester a wordo persigui riba Sabat. Ban analisa Bijbel. Ban analisa Testament Nobo. E disipelnan den Testament Nobo, cua dia nan a warda? Un ta Sabat nan a warda? E di shete dia. Cristo a wordo crucifica caba. Ora Cristo a wordo crucifica, e disipelnan ora nan a wordo yena cu Spiritu Santu, nan a sigui ki mensahe. Ta cua dia nan tabata warda? Pero hopi bia e hende no ta para pensa pa analisá. Anto Hesus a bisa algu hopi importante, Tene kuidou pa nan no gaña boso, pasobra hopi lo bini den mi nòmber, nan lo gaña muchu. Esei Hesus a bisa. Anto ora mi sa mi tene kuidou pa nan no gaña boso, ke men di mi tin ki pone di mi banda pa wak, pa analisá, pa skudriñá. Ta berdad? E pueblo di Dios ora ta ta wòrdu persiguí, esnan ku ta teme Dios i warda su mandamentunan, nan mester a bai den desierto, bai mondi pa adorá Dios. Ya? E iglesia mester ta warda e mandamentunan i tin fe di den Hesus. E ta bisa, Si bo ta stima mi, ya, warda mi mandamentunan. Hesus a kontest'é, No sali segaba, si un hende ta stima mi, e ta obedesé mi palabra. Esun ku no stima mi no ta obedesé mi palabra. Pasobra stima Dios kier men kumpli ku su mandamentunan. Mester tin siñal di Dios ku ta e Sabat, e seyo di Dios. Ta p'esei diabel ta atak'é. Nos a paga ketu analisá kiko tin skibí den e Sabat ei. Señor a traha shelu i tera, tur loke tin den nan, den seis dia. Mundu a bini, diabel a bini ku un siñansa di evolushon pa gaña e hendenan bisa ku mundu a wòrdu di biyones di biyones. Otro ta bisa, e ta bisa ku hende a bini for di makaku, el a desaroyá, nan ta kohe poko makaku, butele ta keda desaroyá, ta di kòm, e desaroyá, tele bira stret. Anto bo sa sa ku tin hende ta kere kohe fuerte. Pero makaku ta duna makaku. Ora e makaku haña un yu, ta makaku el haña. No ta hende. Anto e hende ta haña hende. Awor, dikon hende ta wòrdu gañá? Pasobra e dia tan importante aki ku ta duna bo e siñal ku Dios a krea mundu den seis dia, E di shete dia promé ku Dios a duna na hende, Señor mes a eksperensi'é pa su mes. Anto despues ku el a kaba eksperensi'é, el a bendishon'é, el a santifik'é, anto el a bisa, Mi pueblo, boso bini riba e dia ei, solo dia ei, bin adorá mi den spiritu bèrdat. Anto ki ora ku bo yega na e dia aki, bo ta keda rekonosé ku ta Dios ta e solo Kreador di shelu i tera. P'esei diabel a ta aki. Pa saka e dia aki, pa pone su dia, pasobra ora diabel wòrdu saká for shelu, kiko el a bisa? Lo mi lanta mi mes, alsa mi mes te den e alturanan mas haltu ku e streanan, no ta bèrdat? I lo mi hasi mi mes meskos ku Dios. Anto diabel ke adorashon. Anto hopi hende ta adorá diabel awe sin sa ku nan ta adorá diabel. Pero Dios ta moviendo di tal manera pa konsientisá hende pa nan bista habri pa nan por bini na e Dios berdadero. Ya? Mester prediká e evangelio eterno. Mi a mira bula meimei di shelu un angel ku e evangelio eterno, e evangelio eterno pa anunsiá na tur tribu, lenga i pueblo. E evangelio eterno aki mester wòrdu anunsiá na tur tribu, lenga i pueblo. E e tabata ta bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá Esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Teme Dios i dun'é gloria. Ki ora bo ta duna un hende gloria? Ki ora Un yu ta onra su mayornan ora e ta respetá nan debidamente. Anto unda ku e yui bai, nan ta bisa, E, unda yui ken bo ta? Pasobra e yui ta un refleho di su mayornan. Òf no? E yu ku bai den kontra di su mayor den desobedensia, ora Ta yu di ken bo ta gaña mi ta ta no imposibel pasobra tal hende nan ta asina ei. Anto ora bo ta stima Dios. Señor a bisa bo ta warda su mandamentunan. Ora Pedro a trata na skonde, bisa, No, mi tabata kuné. Bo sa kina a bisa Pedro? Pero bo ta papia meskos ku mi. Esei ta e realidat. Nos salbashon ta algu sumamente serio, mi hermano. Salbashon ta algu sumamente serio i eternidat ta bai drenta. Wak pa nos ta prepará. E tempu ta kabando. E mundu aki ta sienta birando kabes abou. Ya, mester ta kere prediká i spera e binida di nos Señor Jesucristo. No solamente nos ta prediká, siña asta nos nòmber ta Advent, nos ta spera e binida di Hesus. Juan dieskuater, un te kuater bisa, Boso kurason no bira intrankil, kere den Dios i kere tambe den mi. Na kas di mi Tata tin hopi lugá. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso. Mi ta bai pa prepará un lugá pa boso, i ora mi a bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bolbe bèk. Awor, si mi ta biba den desobedensia kontra Dios, ora Hesus bolbe bèk, mi no ta rekonosé ku ta Hesus. Mi ta sali na kareda pidi serunan i barankanan kai riba mi, segun Revelashon seis ta bisa. Mester tin un vishon mundial, mishon mundial. No por ta iglesia ku ta lanta debí na un pleitu òf pasobra mi mes ke kue un par di sèn. Iglesia tin hopi sèn den dia awor, business. Òf no? Awor ki pa nas tin iglesianan pa hasi orashon pa bo, bo tin paga doshent sinkuenta florin. Ha? Pa nan bin kanta tiki alabansa pa bo, bo mester tin e money pa skupi pa nan. Korintio ta bisa di ke? Pablo di, Algun ta prediká e evangelio salí manera salí fo'i Dios, pero algun ta predik'é pa negoshi. Pero Dios tin kuenta di es ku nan, tende? Dios tin kuenta di es ku nan. Ya? Ok. Mester tin un sistema mundial uní ku un mishon mundial pa prediká e mesun mensahe na tur tribu, pueblo i lenga. E mesun mensahe. Ke men di e mensahe, e Palabra di Dios, no por kambia. Ta bisa e iglesia di Dios, segun e Beibel, e Palabra ta puru. Ta bisa Dios ta konsider'é komo e iglesia puru. Dios a bisa e iglesia ta puru. Dikon? Pasobra e mensahe ta puru. Den e iglesia bo por haña bo ku yen hendenan ta hasi yen kos straño si, pero tene n'e mensahe. Pasobra esnan ku ta wòrdu hasi hasi yen kos straño ei, nan ta wòrdu kòrtá afó dis, entendé? Nan ta keda den no. Dios mes ta kòrta nan saka afó. Ok. Mester tin e Beibel komo e úniko Regla di fe i práktika. Revelashon, Ai, papa, esaki a horta mi. Bintidos. Nos ta den terminá. Revelashon bintidos, diesocho te ku diesocho i diesnuebe, e ta bisa lo siguiente. Mi ta testifiká na tur esnan ku Mi ta testifiká na tur esnan ku ta tende e palabranan di e profesia di e buki aki. Ta wòrdu testifiká. Dios a bisa, Si un hende añadí na nan, Dios lo añadí na dje e e plaganan ku ta pará skibí den e buki aki. Wak. Den Daniel ta bisa bo ku un poder lo kambia tempu i lei. E ta mishi ku e Palabra di Dios. Ta p'esei mundu ta den un engaño. Iglesianan maye ta den engaño. Ya. Anto e hende ku a pone algu seka òf kita afó, Dios ta atendé kuné. Pasobra ta p'esei lo te den den último buki, Revelashon bintidos, e ta bisa, Dios ta pone e plaganan riba dje. Ta p'esei ta bisa bo ku ora e ta splika Revelashon diesshete, Señor ta bisa su pueblo, Sali afó mi pueblo pa bo no partisipá den su pikánan, pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra e plaganan ta bini riba dje. Oke. E ta sigui bisa. Ku ta para skibí den e buki aki, Si un hende kita for di e palabranan di e buki aki, Dios lo kita su parti for di e palu di bida i for di e stat santu. Hello. Nos a kapt'é? Ke men di Dios ta kita for di e hende ei lo no tin parti. Anto kiko esei ta duna mi? Ai papa. Kiko esei ta duna mi? Loke ke ta duna mi, abo, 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 ami, mester tuma tempu pa investigá pa mi mes. Nos a komprondé? Tuma tempu, investigá e palabra i sigui e palabra manera Dios ta bisa, mi rumannan. Si bo ta bira bira rondó dje koi, bo ta bai kai afó. Esaki ta iglesia, no di Dios, sino di diabel. I e tin su yunan tambe ku ta siguié. Ya, esaki ta iglesia di Revelashon 12, ku Beibel ta papia di dje, ku ta iglesia puru. Ya, esaki ta iglesia di diabel ku ta gaña mundu den su totalidat. Ha? Ai papa. Ta p'esei Señor ta bisa bo, Sali afó, sali eifó, mi pueblo. Pa ki rason? Pa bo no tin parti den su pikánan i risibí di e plaganan. Señor ta yamando. Ku bon Dios por yuda nos. Ku bon Dios por sigui konsientisá nos riba nos salbashon i pa nos tuma desishonnan sabí. E situashon ta birando dia pa dia mas krítiko, mas serio. Studia e Palabra di Dios. Analisá e Palabra di Dios pa bo sigui e Palabra manera Dios ta bisa.